Jesuh session 10nak Jesuh Khrih nih a dungthluntu pawl a zirh timi si Bible kan siar ding i cawng hnik maw kha. Matthai bung 5 cang 1 in cang 2nak ah Jesuh in mipi a hmuh tikah tlangpar a hung kai. Cutawkah cun a to i a dungthluntu pawl a hnenah an ra. Cule a kam a kau i hitin thu a zirh. Cun Matthai bung 7, Matthew chapter 7, verse 24 till 27. Okay, curuangah hi ka ṭongmi a thei i a thluntu cu lungpi par i innsaktu mifim pa bangtuk a si. Ruah napi in a sur, ti a lian i thlipi in a nuai ciamco nain lungpi par i sakmi inn a si ruangah a sawn lo. Sikhalsehla hi ka ṭongmi a thei nain a thlun lotu cu vulnel par i innsaktu mi aa bangtuk a si. Ruah napi in a sur, ti a lian i thlipi in a nuai tikah a sawn mei, a tlu i a siatbal thliu a si, tiah a ti. Thla kan cam ta ding. Bawipa, kan lungawi tuin na thu in zirh awla nang in ko khawm vekin kan nunnak hi thlipi le ruah i thlisiak le nuai thei lomi Jesuh Khrih kan lungpi, nangmah kan nun hrampi hnget kan neih theinak dingah na thu na hnen zir thiamtu si ding lam hruai hram aw. Khrih min bawmnak thla kan cam, Pathian. Amen. Tonight, the teaching discipleship, the lesson, the topic is the Jesus taught his disciples. Jesus teaches his disciple. Jesuh Khrih kan dungah a dungthluntu pawl a ko ti kan zir zo i, tuzan Jesuh Khrih a dungthluntu pawl a zirh timi tawtin kan zoh ding. Curuangah kawhhran member zaten zirnak kan duh lo le kawhhran ah kan umnak ding san um lo tuk si. Kan zaten Jesuh Khrih i dungthluntu mawmah, Khrihfa mawmah cu catbang kan thih tiang zir ding kan si. Christian timi rannak cu Antioch in a ra i, Antioch ah zo pawl Christian an ti kha disciple pawl, dungthluntu pawl kha si. Dungthluntu pawl kha khalam zong disciple timi student tinak si. Jesuh Khrih student pawl kha Christian tian timi si. Cuah Jesuh Khrih a zirh, cuihsin a zirhmi tawkah tui hnu ah nan nunnak tui zan cu 2017 si, March thla ding ni 11 si. Kum 10, kum 20 a rei lai ding Jesuh Khrih a lat lo le si nan nung lai ding. Jesuh Khrih zirhmi parah vek hi a nungtu pawl cu ziang vek harsatnak nan thlen khal si len, nan innsungsang zohhrim tlak nan si ding, ziang vek thlipi hran khal le hram hnget tiah nan hngat ding. Cun a thei nain, a thlun lotu, tuah lotu pawl cu family nan neih khal le nan innsungsang hell ram vek a cang ding. Nan umnak kawhhran kipah piahnak kawng nan cang ding, mi hnaihnoktu nan cang ding, nan hnaṭuannak nan kiangkap mi hnaihnoktu nan cang ding. Nan rualpi lak khalah buainak suahtu ah phurit ah, leitlun phurit ah nan cang ding. Cumi cu Pathian thu i in zirh a si. Cutikah thli a hran tikah ti, Pathian thu ka zirhmi a thlun, a thei nain a thlun lotu pawl cu thlipi hran tikah a siatbal mei a ti. Jesus said that the people who listen to me and do practice the word, my word, they are like wise people. Wise people who build a building on a stone. Ziangmi harsatnak thlen khal le a siat thei lo ding a ti. Cunah na nunnak ah zir rero tu a can ah. Cunah cun tu ka duhnai ti le ka ṭhang nai ka post mi nan hming. Mi aa le mifim danglamnak cu ziang si ti le, mi aa pawl cun tokhawm tik a ti. Proverb 18 sung nan siar si le, a kulon kan siar si le. Mi aa pawl cun ziangtluk ka fim ti hi mi lakah langter an tum ringring a ti. An ṭong ding kha rianrang cun an ṭong i, ziangtluk thu ka thei, ziangtluk ka theimi a dik ti khi mi lakah an ṭong rang ringring a ti. San mifim pawl cun an ṭong hlan ah an ruat hmaisa a ti. Zir duhnak an nei ringring. Cun mifim mi aa timi tlawngkai le kai lo ti lo maw, Bible in tlawngkai lo mi aa ti dah lo, ka zat ding an thei ding maw? Mi aa pawl cun ka thei si hmang an ti, an ruat aw i, ziang ka thei lo ti an thei lo. An khuaruah, an thluak sungah ruahnak hlir khat, opinion hlir khat tikah zir duhnak thinlung an nei nawn lo. Kan i Jesuh Khrih dungthluntu pawl cu catbang lo i kan thih tiang zir rero ding kan si. Paul in kannih cu famkim lo kan thei lo, famkim kan si mi hmailam dawi ka tlan rero si ti. Cuah na nunnak ah zir duhnak thinlung na neih lo si len nangmah te na check awk fel a ṭul. Zir rero ding, zir rero ding kan si. Pathian hnenah cun voi tampi zir kan ti tikah paper, document par i, cahnah par i zir kan uar tuk Laimi pawl tampi si ti. Tlawngkai tla kan uar cun nitin te kan nunnak ah zir kan pai lo. Jesuh Khrih dungthluntu pawl zirh lai hi Bible an hmang hrih lo maw? Canah print mi paper um hrih lo kha lai fangah. Ziangti le biakinn lawngah Bible an relmi scroll paper, savun ti vek le pher vek deuh khi, khimi an nganmi lo khan zirh ṭheumi si. Sinain ziangtin a zirh ti le nitin e an nung i anmah thawn nung tlang cuti a zirhmi si. Lamlak an feh, a caan caan vokkuang lawng pa tlan a zirh i a caan caan cu hmuan ah a feh cuti a zirh ṭheumi si. Nitin te an nunnak rori in practical in an nunnak kha a zirhmi si. Cule nitin te kan nunnak kan zirh ding number one, pakhatnak ahcun nangmah le nangmah hi na sinak na theihnak ding khalah Pathian a lo zirh ding. Jesuh Khrih in a kawhmi piangthar Pathian fate Pathian a zirh lomi an um lo. Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Whoever Jesus called, he teaches them. He left nobody untaught. Jesus teach everyone. A lo zirh ding, nitin te na nunnak ah Bible na siarmi sung a lo zirh ding, kawhhran thu na ngainak a lo zirh ding, nitin na hmuhtonnak a lo zirh ding. Nangmah hi zo vek na si, voi tampi cu kan thanau kan beidong i tuah lungawi thei lo in kan um ṭheu kan nunnak in, diriam thei lo nunnak kan nei. Nannih tuah nan diriam maw, nan lungawi maw tuah? A lungawi lo kan um maw? Come on. Pathian in a lo sersiam tikah amai hmuihmel kan lo sersiam in the best perfect a ti, leitlun sersiam mi hmuahhmuah hnak a ṭha bik te lo sersiam in si. Nangmah cekci hnak khan Pathian in zianghman na parah phut bet mi nei lo. Nangmah kha Pathian a duh kim cekci lo sersiam in si. Cumi kha nangmah sinak kha Pathian thu lawng na hmuh fiang tikah, aw, tui ka sinak hnakin ṭha cuang le si cuang, a minung tampi kan lungawi thei lo, tui kan neih lomi kan ruat ringring tiah kan lungawi thei lo. Tu hna ca thiam deuh ding hna, cu hna fim deuh ding hna, ka nu le ka pa tla rak fel deuh hai sela, so le bawm ti ṭha nei sela timi, sela timi bracket sung Satan bumnak tang ṭheu. Jesuh lo zirh dingmi cu, hey, ka fanu, ka fapa, nangmah na sinak vek cekci hi zaka ka lungkim zo. Kan hnen in zirh awla, ka lo zirh ding, ka lo thleng ding, lo ti. Nangmah lam na thei ra hi. Tlawng nan kai ruah, nan lungawi cawk nei ruat hlah maw? Degree nan ngah le nan thin bang deuh deuh ding. America ram ah the most challenging moment tlawng ta hrangah cun degree an ngah tikah hnaṭuan an ngah hlan ka si. Degree an excited, degree an vun ngah tikah hnaṭuan an hawl sungah khin an duh vek ngah thei lo, minung tampi an beidong khimi. Degree ngah zomi minung mental illness tampi nei in mah ko stress. Degree sangpi nan neih ruah, nan lungawi cawk nei ruat hlah. Tui Falam tlangval pawl tla tui zan tla Nick i thusim ka ngai. Nick kha ban nei lo khan ngai dah maw? Ke nei lo, ban nei lo khan. Pathian in ban i pek ṭul lo ti. God doesn't have to give me two arms and two legs. I'm happy about. I'm more than happy. Ke pahnih pek ṭul lo, ban pahnih pek ṭul lo ti. Cun single pawl tla ka tu tiang nan lungawi lo, nupi pasal nei, nan lungawi cawk nei ruat hlah u ti. Ka duhmi te cu nu nei ding na, cu pa nei ding na, cu pa i duh sa, cu nu i duh sa, ka lungawi ding te ruat hlah u. Bumawknak men si. Tuah amah Jesuh Khrih ah lungawinak na neih lai hlan lo leitlun ah zianghman lungawinak lo pe thei lo. Nangmah le Jesuh Khrih ah. Until you find joy and happiness in Christ Jesus, the world cannot give, can never satisfy your soul. Cucu Bible kan sinak Pathian in tuahtu i amah i diriamter ding lawng kha kan si. Cun voi tampi kan nunnak kanmah mah kan zoh kan lungkim thei lo i kan hawm thawh cu self condemn, self guilty timi thlarau natnak hrik si. Na thlarau natnak voi tampi. Cun cun Jesuh Khrih in a lo zirh ding. Na lungawi lo tikah Pathian hnenah zirh awla, Bawipa, i zirh duhmi i zirh aw ti thla na cam tikah Pathian ziang ruangah tu kha vek a lo zirh. Ziang ruangah nu le pa kha vek dinhmun a lo tuah. Ziang tu na dinhmun cekci, na san na niam. Ziang ruangah Asia mi a lo tuah. Cuti tiang si lo maw? Thangkur ah khan an thei, Mizoram ah khan Thangkur hnihsuak sa thiam kha. James Sungte vek si hnihsuak sa thiam hoi. Thangkur ziang ti ti le. Kei hi ka suah lai ah, ka suah caan ah kei hi Mirang ah suak ding ka si a ti. London ah million zet nu le pa inn ah suak ding ka si nain, Mirang ding ka si nain, ka suah lai fang ka nu le pa in a ti Mizoram ah um ruang Mizo ah ka cang a ti. Sap ni tur ka nia, hausa deuh tur ka nia, ngo deuh tur ka nia, mahse ka nu le ka pa an mawl lutuk a Mizoram ah ka pian hmun an lo om alawm le, cuvang Mizo ah ka piang a ni a ti. Minung tampi kan nunnak ah kan lungawi thei lo, midang kan mawhsiat tiah midang hnenah phunzainak a nei hmuahhmuah kha an sungah lungawinak a nei lo ruang kha zianghman ruat duh lo, na kiangkah mi phunzai na theih si le Pathian le anmah kha lungawinak a nei lo ti thei ve. A zirh ding Jesuh nih an zirh lo ruang a si. A kawhhran a mawhsiat ding, a nupi pasal a mawhsiat ding, a unau a mawhsiat ding, hmunthlang nu hmunthlang pa a mawhsiat ding, you are liar ti men. Midang ruangah lungawinak a si lo. Zianghman a si lo. Amah Jesuh Khrih ah lungawinak taktak nan ton lai hlan lo, leitlun lungawinak dang lo. Na sinak taktak Jesuh Khrih na theih hmaisak a ṭul. Cun voi tampi cu kan zir tikah biaknak sakhuanak kan ti, kan zirmi voi tampi cu program ah kan buai, doctrine ah kan buai, kawhhran ah cunu cupa midang i tuah le tuah lo kan buai. Kan theih tum bikmi cu kan zirnak hin amah si thei kan tum ding. Amah Jesuh kan theih ding. Kan theih tummi. Religious activity, biaknak sakhuanak i cangvaihnak kan thupi tir tuk i, cunah kawhhran i kan um cu ṭha maw ṭha, asinain kawhhran program, doctrine, kawhhran upa pawl ziang an tuah tuah lo kan buai, pastor ziang an tuah tuah lo kan buai, asilo mino pawl ziang an tuah tuah lo kan buai, midang i tuah le tuah lo a buai pawl kha thuphan pakpalawng men kan si. Amah Jesuh Khrih na zirnak taktak cu, zirnak dik cu Jesuh Khrih a lo zirh tikah amah na thei ding i amah na lungawinak tawk ding, nangmah sawn kha na umnak ah eng na si sawn ding. Amen. Come on, amen. Nangmah sawn kha na cikuang, na innsungsang, na hrinhnam lakah nangmah sawn kha Pathian lo zirh tikah amah Jesuh Khrih na theih taktak tikah nangmah si na nunnak sa phuang suak sawn ding si. Leitlun sakhuanak bumnak lakah cun ziang cang ti le cu program ah an buai, doctrine an buai, cunu cupa thusim a ṭha an ti, anmah entertainment vekin movie zuk sin kan zoh vekin Pathian thusim kha kan va ngai ṭheu. Cun kan nunnak thlengawknak um maw? Um lo, danglam cuang lo. Crusade, cunu cupa crusade, wow, thusim thiam tuk. Cunu cupa mina damtir thei, wow, mak tuk aw, ka uar tuk aw kan ti san, khai amai thu lawng kan thei, Jesuh Khrih kan nei nawn lo. Nan theih tum ding cu amah Jesuh Khrih a si. Jesuh Khrih taktak nei loin nan theih tum ding cu, the thing, the one Jesus taught us about himself, to know him and to enjoy him. Jesuh Khrih ah nan nuam awk lo silen, thil dang ah nan biaknak sakhuanak pakpalawng men si. Jesuh Khrih nan theih fuh ahcun leitlun ah nangmah lawng zumtu kha si lo, Muslim lak, Buddhist lak kha maw la, nangmah lawng na lungawinak famkim ding. Amen. Come on, amen. Amen. Kawhhran ah ka nuam lo ti pawl khi zoh hnik uh. Khui tawk kawhhran pakhat hnu kha pakhat an cer kha le khui mah an lungawi cuang lo ding. An umnak kip ah a rel hlan ah piahnak kong an cang ding. Lo kam um cumi cu. Tuidan nanmah te nan si pang si le fiang te lo kam um cumi cu 100% guarantee ka lo sim ngam. Khui tawk kawhhran ah na diriam dah lo ding. Amah Jesuh Khrih ah lungawinak na con lai hlan lo. Zovek pastor, zovek nubu, zovek nupi pasal, zovek unau pawl an lo lungawiter thei lo hi. Na sungah na thlarau hi amah Jesuh Khrih lawngin a diriamter theimi Pathian na sungah a lo relmi a si. Degree in education lo diriamter thei lo ding, tangka sumpai rel lo te sung lawng a lo bum thei ding. Nunau pa sualnak hrekkhat an tuah, a hrekkhat drugs an tuah tikah lungawinak an hawl nain an thlarau tak diriamtertu Jesuh Khrih lawng a si. Cunah khai drugs pawl cun an nunnak siatsuahtu men a si. Nan theih dingmi kha sakhuanak a si lo, kawhhran i taimaknak si lo, nan theih dingmi cu amah Jesuh Khrih taktak kha Pathian a lo zirh ding, amah phuansuaknak kha nan dirpi ding a si. Amah theih, amah taktak pom ding, amah taktak nompi ding kha a si. A pathumnak ah kan zir tikah Pathian in zirhmi cu midang thawn pehpar in, midang thawn pehpar in, Pathian in Jesuh Khrih a lo zirh tikah leitlun ah midang thawi umtlang dan hi Pathian lo zirh ding. Cunah cun Jesuh Khrih midang thawi umtlang dan na zir taktak ahcun zovek nupi pasal kha nei lo, na umnak innsungsang kha leitlun vanram vek Pathian nomnak lo ka ding. Cunah minung hreh hlah uh maw? A thupi sawnmi cu nupi pasal nan ding kha zei Pathian i pekmi si maw timi thupi sawnmi si. Ziangvek an mizia kha si la, Bible simmi cu ziang si ti le, na pasal kha zum lotu hman si sela a ti. Na pasal kha zum lotu hman si sela, nangmah ihsin na ṭong hman ṭul in na mizia, na sung ihsin Thlarau Thianghlim hna ṭuan in a nunnak thleng ding si ti. Bible ṭongkam si. Cun midang thawn pehpar Pathian in nundan a lo zirh ding. Zovek minung thawi nun kha le, tahṭhimnak Jesuh Khrih amah ro practical in zirhmi ciang si ti le, amah thattu ding thawn kum 3 an um tlang. Zo si ta thattu ding kha? Judas Iskariot amai kawhmi si. Amah thattu ding, a zuartu ding amah na ko i kum 3 sung an um tlang, voi khat tem na rel si dah lo ko. Zan tin te Judas Iskariot ai, hi pa i thattu ding, zuartu ding si ko. Tirawl ei thawl an um dah lo. Ihmu thawl an um dah lo. Nan i te nangmah lo thattu ding thawn zan tin te i tlang ah lo ziang bang pe. Nam ten kan fit mai lo nu. Jesuh Khrih taktak in a lo zirh taktak a si. Na kiangkap ah zovek misual miṭhalo thawn nan um kha si le, hnangam then dai hi te nan um thei ding. Cunah midang mihuat hmang pawl dai Laitlang ka ti ṭheu, capa thungai ka rel ṭheu ka maw? Laitlang mihuat hmang pawl kha kan hmuan thlang nu ka ngaih lo tuk aw, hi vek a sual tuk, a thlacam kha le sau tuk, a te tikah le sau tuk. A si lo le, a ziang maw an ngaih lo mi kha an tlansan ti, Malaysia an thlen tikah cun, kan hmuan thlang nu um nawn lo, lungawi tuan ti. A rel hlan an hmuan thlang nu hnak i sual deuh rel ding an thei thotho. Mi rel hmang pawl kha khi an relmi sual tuk ruang si lo, anmah kha mi rel lo um thei lo si ruang si. Mi huatmi kan neih sung kha khi Jesuh Khrih hnen kan zir hi lo, kan huatmi an sual tuk ruang si lo, kan duhdan um lo pawl kan huatmi si. Jesuh Khrih a lo zirh tikah zo vek milai thaw khalin umtlang theinak, a lo thattu ding thaw khai umtlang thei. Tahṭhimnak Cungte James kha ti, Gideon in thah sun tip sunah na hngawng lo rek ding kha si ti thei lo. Ni siam sawh ten na pe thei ding. Duhdawtnak lo na pe thei ding. Cumi nunnak si. Amen. Come on, amen. Nupi pasal kha, na nupi pasal kha meh tok khi nawn hlah. Na unau kha meh tok khi nawn hlah. Na ka mino pawl kha, na mino ṭuanpi lakah mi ṭhalo timi tla nan nei pang ke, na mino ṭuanpi lakah nangmah sungah Jesuh Khrih lang ding kha thupi sawn mi si. Khami ah ziang kha lo zirh duh ti lawng nan zirh ding mi si Pathian. Jesuh Khrih in ziang kha i zirh duh, hi nupi a thaw i um tlang ter i mino lakah hi vek minung, trouble maker kan ti ding maw? Buainak a tuah ding minung pawl thaw hi vek thaw i um tlang ter ziang lawng si Pathian lo zirh tikah kha hnak i sual sawn hmailam na ton lai dingmi kha assistant na um tlang ter ding. Cunah cun tui kan i hi zumtu hi tawk um tlang lak lai midang kom thei lomi le a hi vek minung thawi um tlang ka duh lo, khawmnak tlunah a kiang to hman na hrial lo lai si cun ti. Jesuh Khrih a lo zirh tikah zo vek minung zumtu zum lo thaw thu kha le um tlang na ngam dai ziazi te duhdawtnak lawng i pehtlai thei kha Jesuh lo zirh ding a si. Jesuh ziang ti, khalam lo beng le ziang ti. A lo beng kha na khalam beng aw ti maw? Cun a lo rel si le rel si aw ti maw? A lo cam si le cam si aw ti maw? Ka lo lam beng le ziang ti? Khalam tun aw. Na ral pawl kha ziang ti? Duhdaw ti. Cumi kha practical in a lo duhdaw thei lo tu na ral timi cu na lungawinak set so tu kha. Cumi kha practical nitin na nunah Pathian a lo zirh, Jesuh Khrih a lo zirh ding. Cun a dungthluntu nunah cun cumi cu milai nan um khawm tikah nan ruahdan bang lo ding, nan hmuhdan bang lo ding, nan duhdan bang lo ding. Cumi lai lakah khan Jesuh Khrih a lo zirh ding i ruahdan duhdan bang lo mi, mizia bang lo mi kha nan um tlang tikah Jesuh Khrih zo vek minung thaw kha i um tlang theinak kha a lo zirh ding mi si. Amen. Amen. Cutikah na hnaṭuannak khalah innsungsang hril le hnam, ci le kuang, community, society khalah nangmah kha eng na si, remnak tuahtu, duhdawtnak tipungtu, ṭhatnak tipungtu, mi ruahsannak nei lo hlah, ruahsannak neitertu, nunnak lamzin tinung luang suaktu kha na sung sin luang suak sawn ding si. Jesuh Khrih a lo zirh tikah cun leitlun thu thawn pehpar in na nunnak ah leitlun milai nun hi ziang si, leitlun ziang tin si timi a lo zirh ding leitlun ah. Ziang vekin leitlun ah kan nung ding ti. Voi tampi cu leitlun sin lungawinak kan hawl ṭheu ti. Kan i zumtu pawl leitlun sin beiseimi kan nei lo. Leitlun ah kanmah pek ding lawng si. Jesuh Khrih leitlun a rat tikah leitlun in leitlun ah beiseimi zianghman leitlun ah pe ding sawn a rami si. So, leitlun kan nunnak hi kan i cu leitlun in kan lungawinak in pe ding tiah ruahsannak kan nei ring hi. Cumi cu kan ruahsannak Jesuh Khrih in zirh vek si lo. Cun kan i cu Jesuh Khrih hman kha leitlun in a hnong si lo maw? Jesuh Khrih huatu pawl in an lo duh ciamco si le nangmah kha na zumnak na check sal ṭul. Jesuh Khrih hnak hi a ṭha sawnmi si kan tum cu, tawng tiah voi tampi cu. Jesuh Khrih kha a unau pawl an hnong maw? Hnong. A miphun pawl an hnong maw? Hnong. Kha siangpahrang in an duhdawt zet maw? Duhdawt lo. Biaknak sakhuanak khawngsawn pawl an duh zet maw? Duh lo. Jesuh Khrih dungthluntu na sungah Jesuh Khrih thlarau um si cun leitlun in a Jesuh hnongtu hmuah an lo hnong ve thei ciam ia. Leitlun duhmi nan si le cu an lo duh ciamco si le, sakhuami pawl an lo duh ciamco i leitlun pin a lo duh ciamco si le cu na zumnak kha na check sal ṭul. Jesuh Khrih leitlun ah ziangtin um ding hi, cinghnia rual lakah lo thlah a si ti. Cumi lakah nundan ding le leitlun duhdawt loin leitlun duhdawtnak, leitlun thawn rualpi ṭha sinak cu Pathian thawn ral sinak si a ti. Cuti leitlun kan ti tikah ziang leitlun kan timi si le? Come on. Ziang si leitlun kan timi? Leitlun si. Walmart khi teh leitlun si maw? Sa Walmart in thil rawl ei hlah tinak si maw? Amazon teh leitlun si maw? Asile Perry School teh leitlun si maw? Leitlun duhdaw hlah timi ziang si ding si le? Kan lungawinak siatsuahtu hi ziang a si, kan lungawinak siatsuah ṭheu voi tampi kan riahsiatnak hi. Leitlun kan duhmi leitlun um lo ruangah si lo maw tiah ṭheu in. Le kan duhmi kan ngah lo ṭheu ruangah si ko lo maw? Amah maw? A rek a cu iPod, iPhone ti vek puan kan nu le pa in lei duh lo kan thinheng ṭheu ka tiah, computer ti vek pawl. Leitlun i thilri ruangah na lungawinak na sung si le, na lungawinak siatsuahtu i sal na si tinak si. Cing ringring maw kha. So leitlun hi duhdawt hlah aw ti. Leitlun ah zianghman siaherh tlak um lo ti. Sihmanhsehla leitlun cu hmanrua men a si. Leitlun hi in uk ding si lo. Leitlun a ṭulmi hmanrua Pathian in pek ding. Leitlun hi kan ke hnuai um sawn ding si. Leitlun hi sal kan si lo. Leitlun duhdawt hlah aw. Leitlun hnuai nan nunnak ah Jesuh Khrih hnakin leitlun ah duh sawnmi zianghman nan nei lo ding tinak si. Cucaah kan nunnak khan tui a rak cu Lai thuamhru te leitlun a si maw? A timi si maw? Thuamhnaw kor a si maw? Ei le in si maw? Ei le in hi le puan a si lo. A ti cu leitlun ah ziang pohpoh kha kha Jesuh Khrih in a lo zirh ding i na nunnak ah na duh sawnmi Jesuh hnak i duh sawn a tlaihsan sawnmi nei lo. Ziang hmuahhmuah cu Pathian hmin sungah amah i tumtahnak ah nung thei ding Pathian nih tin te lo zirh ding. Cun Jesuh Khrih dungthluntu pawl ti ni tete a thupimi cu kanmah i Pathian thu i in zirh tikah Bible lo zirh ah Bible na siarnak sin lo zirh ding, thla na camnak Pathian lo zirh ding, Pathian thangṭhat simtu pawl in lo zirh ding. Nangmah nitin te na nunnak in himi na hmuh tonmi pa sin Pathian tampi lo zirh ding. Cun himi zumtu pawl nundan a si timi. Cun Jesuh Khrih a zirhmi na si ahcun leitlun khuitawk hmanh ah saya dang na ṭul maw? Milai nundan timi tlawng cu degree ngahnak na knowledge ngahnak na zirh ding nain na nunnak ah zianghman hi phanmi na nei lo ding. Khuitawk biaknak zumtu lo lak khalah tui tahṭhimnak a rak kan kohhran zumtu pawl lakah bek nan um i nan lungawi thei lo si cun Muslim lakah Pathian lo thlah thei men lo kun maw? Tui nan lungawi thei lo ding. A rak cu tuah hin ka nupi par ah hin ka lungawi thei lo ti vek nan men thei. Ka pasal hi vek pasal lo mak cu tin nan men thei. Tui na pasal dang kha nei la, na pasal hnak pe ṭha deuh khal nei la, na lungawi cuang lo ding ka lo sim cia. Nu pawl ta maw tui na? Nu pawl kha lo sim ding. Na pasal tui na neihmi vek na lungawi tawk lo le pasal ziang kha na lungawi cuang lo ding ka lo kham cia. Pa pawl kha si vek thotho. Na nupi Pathian lo pekmi pa na lungawi thei lo si le ziang vek nupi kha na lungawi na kim cuang lo ding. Voi hnih, voi khat, thla khat, thla hnih cu lungawi kim hmanh ah a tawpnak na beidong thotho ding. Fale pawl kha tuah hin nu le ka vek nu le pa ziang lawng ka nei tiah nan ruat pang ke. Kei tlai ka lo ti lo kha nannih nu le pa, nannih dinhmun vek rang ding nan tuah sangpi ka thleng zo ding. Tui high school tlawngte pawl, Ziamcung te pawl ta cu Ziamcung te vek ka si lai ah, Ziamcung te but vek voi khat hmanh ka nei lo. Nike ti vek ta a hmin lawng ka rak thei dah maw? Nannih dinhmun vek hi, dinhmun ah khin ah ka rak si. Ka nu le pa te ti ka lak ka lo khan ka ri rai bia rai thawi um lai ka rak si. Sinan Jesuh Khrih ah i zirh. Ka tlu ka bah maw, nan tluk nan bah caan kha Pathian lo zirh ding. Voi tam tuk ka tlu ka bah, ka ril ka ngal. Feh thei ding thei nawn lo in, voi tam sangka zin a tawp ah voi tampi ka ding. Cun Jesuh Khrih nan zirh si cun Pathian hnenah a lo zirh ding Pathian in nundan timi ziang lo zirh ding i. Zo vek minung thawn nan um kha, khuitawk ram an um kha, zumtu lakah, zumlotu lakah, nangmah kha eng na si ding. Midang zohman mawhthluktu na si lo ding. Na nun, na umnak community, society, innsang, family ah piahnak, buainak suahtertu na si lo ding. Nangmah sawn kha remdaihnak tuahtu, leitlun duhdawtnak tikar zaitirtu, milai nun hi ziang si timi zirhtu ding kha Pathian in zirh si. Cun nan zaten ka lo sawm duhmi cu, tuyan ah hi Bible keimah sermon caan a si, tuyan kha kan mikhual kan neih ruang tuah sermon bek tik cu tampi ka run laknak si. Cun dungthluntu cauk kan zirmi hi tu next cun hmaizarh cu volume 2 kan tuah ding. Tu kan let lo lai. Rak zir ringring ah na zir lo selen lo caan na nun nan ṭhang thei lo ding. A zirmi Khrihfa taktak pawl cu cakbang lo a zirmi kan si. Kan hmuh tonmi sin kan lungawi tikah Bawipa hnen lungawi thusim kan zir i kan lungawi lo tikah Bawipa ziang in zir duhmi kan hmuh tawmi kan ton temi nih te kan hmuhmi pa si Pathian in zir. Bible thiang kan siar kan zir cu tinah kan kiangkap in retmi kan siate in zirtu kan unau kan kiangkap minung pawl hnen kan zir. Nitin te a ṭhangmi reromi nunnak thleng reromi kan si. Cun lungawinak khal kha leitlun mi in pek ding kha kan ruahsanmi nawn lo. Zo hnen man leitlun ah lungawinak hawl lo nan hlawhsam ding. Nangmah sawn kha Jesuh Khrih hnenah lungawinak famkim na neih tikah cun nangmah sawn na ke na pehtlaihmi hmuahhmuah hnen na nupi na pasal na fate na nu le pa hnen nangmah sung sin lungawinak lung sawk sawn ding a si. Cutikah na neihmi Pathian kha mi in an lo daw ding. Wow, Ruby Pathian cu ka va daw ve lo ti ding. Mercy Pathian cu neih ve ka cak an ti ding. Tio. James Cungte Pathian te neih ve nan cak nan nih te. Cak maw? Cak sa. Nen Pathian te neih nan cak maw? Lan lan Pathian te neih nan cak. Kha Abraham hnen a rak kammi cu maw? Nan zir taktak si le, a lo mutu hmuahhmuah, wow, hi nu hi pai Pathian cu nei ve ka va cak ve. Kei tla ka nunnak i mutu tampi cu an ti thei ding ka zum. Ni le, zawlte khuate barek i lei pawl lak i rak suak kha Pathian in tu dinhmun tiang i thlengtu amah Pathian si. Ka Pathian hi neih ve minung tampi in an cak ding ka zum. I theitu taktak cun maw? Tui kan nan nih cun hitawk ka thlen nu lawng in hmu men na, ai, kan nu hi ni thei ti. Hlanlai Aizawl ka um lai ka i zoh lo ti, ai, hi Bangladesh lam nung a sin ti rero ning. Ka la maw sin ti rero ning. Ka hmai le dum ti, ka zuk lo hmu ning. A zuk khi, ka zuk khi a mawi lawng ka post thei ruang kha. Khi vek ring ten ruat pang khi. Facebook ve. Ka thuanthu nan theih taktak si le cu. Voi tampi ka ruang pumpi hi ruh lawng a tan caan am. Tangka ei ding nei lo i thir ihkhun parah mattress phah thei lo ka zaang ruh nak ko ka ih caan, a kum tel ka ih caan am. Rawl ei ding hi zan lamah roti phak hnih te le cini fun te tidai thawi ka ei ni kum tel lo ka si. India ram ka um lai ah. Sihmanhsehla, i hruaitu cu ka nunnak ka Pathian cu Lelvan sersiamtu Pathian si. Keimah nunnak hman kha cutluk i i thleng, ka lung le ruh, ka ṭong tam lo ka lung ruh. Ka duh lomi sai hman i dir thei lo ning ka ti. Ka ṭong tam lo nan ka lung ruh. San Pathian lawng i thleng thei mi si. Kan nun tampi thei bik ning nan. Sung le khat pawl nai bik in theitu an si. Ka lo tha ka lo pe ning Pathian an zir uh. Nan nu le pa nan lungkim lo tikah Pathian in ziah lo zir duh zir uh. Nan thin a tawi tikah Pathian ziah i zir duh. Bawipa i thleng duh i ka thinlung i thleng aw tiah kan zir ding a si. Mangbangza hi minung hi zat hi Pathian a lo thleng lo zir sia cun leitlun ṭhangphawk tu nih kan tam tuk lo. Hi zat i nangmah kha na innsungsang na ci le kua leitlun thuanthu thleng duh ah tawk zo. Midang beisei nawn hlah. Tui na neih lomi ruang si lo. Na neih ciami Jesuh hman kha a tawk tuk zo. Na neih ciami Jesuh thawn leitlun pumpi thlengnak tawk zo si. Leitlun ah a lo dodaltu, siatsuahtu, Satan le thlarau sual, farah zonzainak hmuahhmuah hnakin na sungah umtu Jesuh, lei le van zianghmuah neitu kha Jesuh Khrih kan nei zo ruangah leitlun ah kan nunnak hi mi dawt tlak Pathian kan nei zo si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen.